Qimmera ima qiluttarpoq. Wow, wow, wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Uanga. Hau, puigorakku. Ja. Kaju ilinniartinnikuugaluarami kisianni puigorsimavara immaqa. Hej meeqqat. Hej. Issittormiuaqqat. Aallartippoq. I. Si. Gi. Na. Lu. Va. Ri. Si. Ja. Isiginnaarluarisi. Ja. Ullumikkut meeqqat oqaluttuaannik sammisaqarniarpugut. Tassa meeqqat oqaluttuaannaq nassitsinnikuugatta. Ullumilu Ivaaq Boasenip oqaluttualiaa takutilaartussaavarput. Taamaammat malinnaalluarniarisi Ivaap oqaluttualiaa takutikkumaarparput. Kisianni aamma ilissi Kajulu arlaannik sunikuuvusi? Tassa aneeratta Kajulu. Oqarnavianngilanga sumut. Kisianni tassa takujumaarparsi. Ila sumummita. Kisianni oqarsinnaavunga. Ja. Aneeratta una nassarlugu. Qamutit? Qamutit nassaratsigit. Oo. Taava immaqa eqqoriarusuppunga. Oqartariaqanngilatit eqqornerlugu, eqqorneriga. Kisianni eqqoriarusuppara qaqqarsuikkut alakkarsimagisi. Okay. Kisianni taamaalilluta immaqa qaqqarsuit alakkarsinnaagaluarpagut. Ila una qaqqarsuaq Kaju aamma oqarnikuugami qimmeqartoq. Oo. Taava ila qanormita ippa? Nå, uffami ila oqarnikooq qimmeqartoq. Samaniippunngooq. Qamani samani. Taava qaqqat qaavaniinnerlutik. Qanormi? Ja. Nå, una misileqqilaarpara. Aap. Misileqqilaarpara ila. Qanormaa? Valborg, du er min ven. Yeah! Qanormaa? Kisianni ilisarivara. Ja. Qanormaa? Dragen Puff. Aappi, Dragen Puffiuna. Ja. Suu. Kisianni eqqaamanngilara qanoq taallartaqarnersugut. Du er min ven. Na, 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 na. Danskit taalliaat. Ja. Erniallu. Du er min ven. Isumaqarpunga ila, Kammagivagi. Ja. Na, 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 na. Mariva kammagivagi. Na, na, na. Yeah! Inuk kammagivagi. Nuanneq. Takusinnaavara pikilaarsimasutit. Oqaluttuartoqarnikuugami. Taava atuarakku imaallunga, oh, pikilaartuuguma. Tulluarsarlugu. Imminut imaalilaarlunga. Peqquteqarpoq. Tassa tassunga killikkutta paasinarsissooq. Uku qanoq isumaqarnersoq. Wow. Taava, okay, taava tassunga killinnginnitsinni immaqa takoqqaalaartariaqarparput Kajulu. Aneertugut. Aneertusi ila. Suu. Taanna takulassavarput. Ja. Hej meeqqat. Hej. Aniilerpugut. Qamutigut nassaratsigit. Annersuup tungaanut ingerlaassaagut. Malinnaalluarisi. Hiihaa! Meeqqat nuann'. Kaju usersisoortutit. Parlaalluta. Misilissavarput parlaalluta, aat. Kaju, ikissavit? Akiassuakkit. Immaqa sisuuliivippugut. Qaniaritsi. Sisuuliivippugut. Suukartugunut. Nuanneq. Ugguunaliaasiit sisisugut. Aakan skøjtertarfik. Taanna alakkalaassavarput. Meeqqat ilaaniaritsi. Assa, maavaarfiulaarpoq. Maa ugguuna. Naa, oqimaapputit Kaju. Immaqa niulaariarlutit. Kanungaannassaagut, oqinnerussaaq. Tassa aamma pisariulaarsinnaasarsimassaaq qimusserluni imaluunniit qamuterluni. Imaallaat aamma isigivarput. Ajunngilaq. Aap, ikilerpunga. Yeah. Naa, assut. Yeah. Ai, skøjtertarfimmut apuuppugut. Kisianni apuummik ulikkaarama. Kaju parlaassaagut. Nuanneq. Aneertugut. Aneerluni peqqinnartorujorujussuuvoq. Nå, studiatsinni utilerpugut, meeqqat, takuliuk. Wow. Nuann', arpaqattaarluta, sisusaqattaarluta, sisugatta. Equngagami, imaluunniit qanormaa taasarpaat, sivingalluni, uingalluni. Uingagami. Aap. Aap. Taava imaat allakkuuginnarpugut. Ila, ataartartut. Ja, sisorartartut, ataartartut. Aqqutaat malikkatsigit. Ja. Oo, uffami ila. Taava ajornannginnerulluni, manngernerugami. Ai, nuannerpasi. Usarnartusi. Suu, aamma skøjtertarfik imaallaat takulaarparput. Ja. Kisianni apisimagami, Ima sukuutserfigiuminaalaarluni. Ja. Kisianni nuannerpassi. Taava isseruttortoq arpasaqattaarnermut kiagulaarpisi? Ja. Uluagut nillerlutik kisianni kiagulluta ila oqorsaqqagatta. Taava kiagussuarluarluarlunga apuukkama uluakka nillertuinnaallutik. Aliakas. Meeqqat ilissi aamma qamutinik nassarlusi anernikuuisi. Imaluunniit kogebrættit. Ila. Imaluunniit nulut. Taakkumaannaat sisoorutigineqartartut. Nuannersorujorujoq. Ila. Taava sisooqattaarluni, sukkilisaarluni ammut tamaat. Ja. Ila. Ja. Alianaassaaq. Taamani meeqqat atuarfianni atuarallaratta meerarparparparpassuulluta aneertarnikuuvugut. Kisianni aamma meeqqat atuarfianniit sisorartarfimmukartarnikuugatta. Sisorarfimmi sisoortarfeqarami angisooq. Qummukarluni, qummukarluni, qummukaqqaarluni aatsaat paffa, paffa, paffa. Taava tappikanngaanniit sisusarpugut. Hiu! Aportingajannikuuvunga, qimaapallallunga. Sisoortumik aportingaallutit. Ilaa sukkasarnermik. Taava nilliariilittarpisi? Sissuaritsai! Kisianni aamma taamatut sisoorarluni nuannertoq. Qaammavat uanga aamma Aasianni qimmeqarfimmi qummukajaaqarami. Taava tassuuna aamma sisooqattaartarnikuuvugut. Kisianni eqiangersuartarnikuuara qummut pisunnissara. Ilaasamaat tassa ila langrend, ujakkaartut, ataartut, assigiinngitsut taaneqartarput. Kisianni soorlu ujakkaartut langrendi. Ila. Taava ujakkaartut, taava sisorartut, sisorartarput. Ataartut aamma sisorarnerullutik. Taamaasorivippara. Tassa uanga Kajulu qamutit uku nassarlugit ujakkaartut aqqutaatigoorpugut. Taamaasimassaaq. Suu. Ujakkaartartut aqqutaatigut. Nuanneq. Ilissi pajuit. Silaannaringaaramillu. Tulliani immaqa uanga taakku ilagiumaarpara. Ila. Taava arlaannik misigisassarsiorumaarpugut. Nuanneqaaq. Aamma alianaalluni aneerujoorluni. Aammami ila sila ajulaartarnikuugami. Ja. Ajullattaaginnaavinnikuugami taava kiisami sila soorlu iluarsiartortoq. Nå, imaattumuna. Aappi, ilumut. Meeqqat oqaluttuaat. Aap. Nassitsinnikuugatta. Aap. Aana tigussuara. Aap. Nå. Aajuna. Sumi kanun, kanun. Kanun, kanun, kanun. Aana Ivaaq Boasenip nassiunnikuusaa. Tualarsuara. Aap. Tassa nukappiaqqat indianerit toqqortaattut ujaqqat tunuani tupermilu. Meeqqallu attortaattut angut indianereq qaqqap eqqaani pisissimik ilinniartoq seqinnarissuarmi. Ja. Taannaqamiuna indianerinngasutit. Illit aamma taava. Ila. Immaqa oqaluttualiaa taanna takutittuusaarutsigu. Aa? Atagu una titartagaq takutilaariartigu titartaasimagami. Immaqaliaasiit. Qaliaasiit. Nuisissinnaagaluaripput allatulluunniit. Ila. Ila. How. Tassa indianerinngorpugut uagut. Aap. Indianerinngooq toqqortaapput. Bum, chicka, bum, chicka, bum, chicka, bum. Toqqorpunga. Naa, naa. Naa. Taava? Attortaappugut aamma. Aap. Uanga attorniarsarissuakkiaat. Aap. Tu. Ai. Nuanna. Kiak? Ja. Indianer. Sunaaffa indianeriulluni taamaannartoq. Usi aamma. Utaqqilaarit. Aap. Aallipallassuunga. Aap. Sunamita. Takuuk uku sanagatsigit. Unalu. Titartalaarlugit. Ukuliorlutalu pappilissat. Nammineq sanalluta. Kiak. Wow. Illit aamma nammineq sanagavit? What? Sunagoormat maajuna? Pisisseq. Aappi, usima oqaluttuaani pisissertoqarpoq. Ja. Ilinniartoq pisissimik. Taava, una qarsora. Nuuk. Ajunngilaq, qarsoqarnanga. Sungiusaannassuunga. Waa. Aamma inga. Kaa, eqquffaarillu. Ila. Ataasiarlugu. Aap. Aap. Uanga aamma misilikkilanga. Ja. Kaa. Illilli. Qeqqanut eqqoqat. Ilinniara. Ja. Taava illilli. Qeqqanut aamma eqqoriaannassuat. Ja. Ilaarakku inuk qanoq innersoq. Aamma. Ja. Aamma sumukartoq. Sakkortunaarpasikkisoorlu. Aatsaat. Aatsaannguaq. Siaqqinnassavaat. Aap, siaqqinnaarlugu. Pa. Ui. Noah? Ja. Illipajukakkaqaasa. Ja. Wow. Kaa indianerimmi qanga pisisseqartarsimavoq. Ja. Taavalu ikumaartitsisarsimapput ingillutik, kissasserlutik, tupiminniillutik, kialaartumik, immaqa ukiukkut kissasserujoortarlutik. Soorlu kalaallit. Ja. Taava kissasserujoorpummi atagooq. Taava ilaasa immaqa qarlortaaterujoortoq. Imaluunniit nipilersuataartoq, qilaatersorlutik. Kalaallinik eqqaanartorujussuullutik. Ja, aamma atisai amiusarlutik. Amiusarlutik. Uumasuamik. Suu. Taava tassa taamatut atisaqartarput, piniartarput, pisisseqarlutik. Ipuuteqarlutillu. Ja. Taamaattumik aamma indianerit pikkorissorsuusimapput. Taavalu nipiliortarnikuusimapput. Ila. Imaallaat indianeriusuusaarpugut aamma. Tassa Ivaaq Boesenip oqaluttualiaa. Ivaaq Boesen arfineq-pingasunik ukiulik. Ersaallaatsorusaarnitsigu. Taava ilissi meeqqat aamma ilissi oqaluttuassaateqarussi. Taava nassissinnaavatsigut. Immaqa uunga allassuarpugut. Aap. Una Issittormiuaqqat Aajusaq knr.gl. Tassunga allassinnaavusi imaluunniit Facebookikkut nassaareriarluta Messengerikkut allaffigaluta. Taava oqaluttualiorussi takisuuisariaqanngilaq, naatsuaraasinnaavoq. Soorlu Ivaap oqaluttualiaa naatsunnguuvoq. Taamaakkaluartorlu takutinneqarsinnaalluni. Ila. Aamma oqaluttuarineqalaarsinnaalluni. Tassani taamani piviusumik susoqartarnikuunersoq. Ja. Soorlu indianer. Eqqaalerpara. Taakku ila ugguuna titarnikuuvugut. Aamma. Nå, ja. Indianerit tassa taamaattarnikuusugut. Malugiunnaaraluarpara. Ja. Peqarlu. Immaqa ila aningajappugut taamatut isikkoqarluta. Aneeruja. Taava immaqa oqarfigitikkutta, aperitikkutta, ugguuna soqarpit? Suna? Puigorsimallugu. Soqami. Sunama? Nuann. Ja. Nå, ullumikkut sammisagut nuanneq ila. Ila. Tassa indianeriusuusaarpugut, imaallaat takuarput illit Kajulu imaattortusi. Aneertut. Aneertusi. Qamuteqarluni. Ja. Torrak. Ila. Nå, Issittormiuaqqat. Naanialissaaq. Meeqqat. Takoqqikkumaarpugut. Allanniarisi. Ila, allanniarisi. Ja. Oqaluttualiarsi sumulluunniit tunngasinnaavoq, sunaasinnaavorluunniit. Pinnguarluni nuanneq. Ja. Imaassinnaasuaq aamma Kaju ilaasoq oqaluttualiassinni. Taava immaqa Kaju ilaasinnaagaluarpoq. Ila. Wow. Qa? Ila. Immaqaluunniit allarluinnarmik tunngasinnaavoq aamma. Nukillaarsimava? Uangami. Immaqa qasulaarsimasoq. Soo. Nå, meeqqat. Takoqqikkumaarpugut, nakanginniarisi. Bye. Bye.